ndikulandireni kuchokera kuno ku wireless yanu yakanema ya Mibawa makamaka pa Nchombo pa dziko lino ku Lilongwe ndithu studio yathu ya Lilongwe kumene takubweretserani program yapadera imene tikucheza ndi akuluakulu ochokera ku bungwe limene loyang'anira zachisankho Malawi Electoral Commission komanso anzathu ochokera ku National Registration Bureau inde aja akuonesesa kuti nkhani za ziphaso zikukhala bwanji. Inu mukudziwa kuti chaka cham'mawa mwezi wa September amalawi tikhala tikupita kukavota, ndiye kuti tivote tikuyenera kukhala ndithu ndi ziphaso. Imeneyo ndi requirement ndithu ya boma imene zikuyenera kukhalira munthu wopanda chiphaso sungavote. Ndiye pakhala ndithu pakumakhala nkhani kuti zidzakhala bwanji imene tikuyandikira kuchisankhomu mabungwe awiri amenewa a Malawi Electoral Commission komanso anzathu a National Registration Bureau alikalikiliki kuonesesa kuti zonse zoyenerera kuti anthu achite kulembesa kuti akavote zikutheka komanso kuti anthu akhale ndi ma ID awo. Sipakumalephera kumakhala mpungwepungwe apo ndi apo zina zotsamwisa ndi anthu amenewa abwera mu studio muno kuti atiunikire kuti pamene tili pa phase yachitatu kapena kuti number 3 yokonzekera ndithu kuti anthu akulembesa amenewa atimasule kuti kodi zinthu zili pati zotsamwisa ndi ziti komanso mwina mwake apereke mpata wonena kuti inu anthu amene muli kumeneko amene mukumalembesa nawo kapena mukufuna kulembesa kapena mukukumana ndi zina mulankhulane nawo ndipo akupaseni mayankho. Dzina langa ndine Patrick Njawala, ndikulandireni mukhale pomwepo ndikupemphaninso kuti mutenge nawo gawo. Ndikulandireni ndili ndi mai Magi Msiska. Magi Msiska. Yes, ino mukuchokera ku National Registration Bureau. Sijonje? Zoda. Zikomo kwambiri. Kumeneko nkhope kabwerebwere Mibawa. Emmanuel Mpambe. Ino mukuchokera ku Malawi Electoral Commission. Yes. Ino kwambiri mmapanga zophunzitsa ndithu anthu. Yes. Kuti za zisankhozi zikukhala bwanji. Andi ndizimenenso mwabwerera pano. Ndizimene tabwerera pano. Ndiyambe mwina ndinu mayi wanga. Ndiyambe kapena ndinu mkulu. Kena kuti pite kwawa. Panopo anthu afika pomakalembesa kuti ine ndikufuna ndizaponye nawo voti chaka cham'mawa. Tili pa phase imene muti yachitatu eti. Tatifotokozereni kuti pofika pano zinthu zili pati zikuti bwanji. Zikomo kwambiri pano padi zona kuti tili ndime yachitatu ya kalembera wathu wa chisankho. Ndime ziwiri zadusa kale pano padi tili pa ndime yachitatu imene kutenga maboma kuchokera kumpoto tikutenga boma la Nzimba, kuchokera pano pa chigawo chapakati tikutenga boma lino la Lilongwe District ndi Lilongwe City, komanso kumwera ndi kuti tikutenga Mangochi, Mwanza, Nsanje. So far amene tayendera ndiye kuti anthu inde madera ena akubwera bwino komabe basi pamalephera madera ena ndi ena kuti akubwera mwa apo ndi apo. Ndi chifukwa chake tikumabwera pano ngati pa television, pa wireless komanso munjira zosiyanasiyana kuti tiyameme anthu kuti tikalembetse mwa unyinji tisadikire kuti masiku 14 aja athe. Chifukwa ndime ino inayamba pa 28 November koma timaliza pa 11 December ndiyo ndi masiku 14. Panopa ngati ndisakulakwisa tatsa ndi masiku 8 or 7 ndiye kuti tikupita ndithu tikukwangula. Choncho ndimafuna ndiatsimikizira Malawi zokuti kalembera ali mkati amene sitalembetse ti madera amene ndatchulawa ndiye kuti tithamange tikalembetse. Chabwino Mpambe. Mwina tisanafike kwa mayi Msiska, anthu amene akuyenera kukalembesa kalemberawo ndi otani, zowayenereza ndi zotani? Zikomo kwambiri. Kalembera amene wachisankho oyenera kukalembetsa choyamba akhalezo kuti ndi Malawi. Ngati asali Malawi koma akhalezo kuti ngatali obwera akhalezo kuti mwa malamulo movomerezeka wakhala m'dziko lino kwa zaka zosachepera 7 koma mosaduladula. Wokalembetsa yonso akhalezo kuti anakwanitsa zaka 18 zakubadwa kapena kupitirira yapo kapena azakwanitsa zaka 18 zakubadwa pofika tsiku lija loponya mavoti chaka cham'mawa limene lili pa 16 September 2025.
komanso chomuyenereza munthu kukalembetsa kaundula wa mavoti ndiye kuti akhale ndi chiphaso chija chaunzika. Ndi chifukwa chake tikugwira ntchito ndi anzathu a NRB kuti ngati munthu wapeza chovuta chinene chilichonse chokhuzana ndi chiphaso ndiye kuti anzathu atithandizire. Eya ndiye ndikufuna ndilowe kwa amenewo, koma tisanalowe kwa amenewo komalizira mwina maketi tisanayambe za chaunzikacho, kupatula chaunzika pali chinthu china chimene munthu angagwirisire ntchito pokavota. ayi malamulo athu mmene anasinthira mmene anakonzedwera ku nyumba ya malamulo anatiuza zokuti chiphaso chokhacho chovomerezeka kuti munthu kalembetse kaundula wa mavoti ndi chaunzika basi. Ndiye ndi chiphaso chimene ifeyo abungwe la zachisankho tikuchizindikira ndipo tikuchigwiritsa ntchito pa kaundula ameneyo. Ndithu msisa tibwereno kwa inu ndi amene mukuyendesa zimenezi za chiphaso chaunzika. Anthu si onse amene ali ndi ziphaso zaunzika mbuyo mutimamva ena kumadandaula kuti ndinalembesa koma sichinabwere, ena anangondipasaka, ena zinapanga expire, komano masiku akutsendera. Tili mDisemba posachedwa apa timanena kuti chaka chammawa koma pano tikumati 2025 chifukwa sipathanso chaka tisanafike September. Zili pati poonetsesa kuti aliyense akhale ndi chiphaso? Zikomo kwambiri. Ofisi ya NRB imapanga ziphaso. Ziphaso zimene zikugwiritsidwa ntchito panopa ngati kumeki. Chomwe ndinganene kwa anthu amene analembetsa NRB panopa ikugawanso ziphaso zambiri zinapangidwa print. Ndikukhulupirira kuti pakatipo makhala mukumva kuti I think kwayambirira tinapita ku India kapangisa ziphaso anthu analandira. Kachiwirika anthu ziphaso zinabweranso zina zambiri zinaperekedwa mu district zikugawidwa mu center osiyanasiyana. Ndiyeno mwina pongonjezera ndipo nena kuti ngakhale munthu alibe chiphaso akumathanso kuthandizidwa akapita kumalo olembesera za mavoti. Akuthandizidwa bwanji? Pamalo pamene pakulembesera za mavoti pakumakhalanso ofisi ya NRB imene ikumathandiza kalaki kusimikiza kuti munthu uja ali mmakina akaundula wa nzika za muziko. Nde munthu ngakhala alibe chiphaso koma analembesapo akapita ku center kuja kachiphaso chake chinasweka chofufutika sichikuziwika bwino mudafotokozapo kuti anthu anapasidwa zimapepala zomwe zimakhala ndi akafika pamalo paja akakumana ndi ofisa wa NRB ndiyoti akamuthandiza akaliyang'ana dzina lija ngati lilimo mmakina chifukwa analembetsa dzina lija likapezeka. Komanso munthu atha kupita kanena dzina lake olokata ID number analoweza kuti ID ija inasowa panopo alibe kaye kuti mwina sinatuluke akapita ndi nambala ya ID ija akakangomuza munthu uja ndiyoti akayang'ananso mmakina akang'ana mmakina muja ikumatulusa ndithu chithunzi cha munthu ndi munthu uja nakumaona munthu amene wabwera uja ndi chithunzi chimene chabwera mmakina muja ndiyoti munthu uja wapasidwa no receipt. Ndali yesa amene analembetsapo ngati alibe chiphaso kuti chenicheni chija akathandizika. Ena akumatha kugwiritsa ntchito phone number ngati akuyikumbukira imene alembetsa nthawi imeneyoyo zikumathandizanso. Mayina akumathandiza, lisitilo likumathandiza. Pali zosiyanasiyana maofisi athu akumathandizira kuti akuwafunsa mafunso osiyanasiyana cholinga munthu ujabe anthandize ampeze msisimu ngati analembetsa. Kungonjezera paja munamvoti tinayambanso kujambula anthu eneti oti mwina analasana jambulisepo nde service imeneyi kumakhalaponso komano akajambulisa kumadusa njira zonse zomwe zimayendera kuti iduse rekodi ya munthu amene dzina la munthu kuti ampaseni ID ija nde iwonso akumathandizika. Ndi aliyense amene wakonzeka amene ali oyenerezeka momwe anafotokozera kuti zaketi kuti nangasife kumbe timajambulira timasiyanako ndi panopo kuti timatha kuyamba 16 years munthu akanjambula komano munthu kuti akapite akalembese for voters akwena kuti pa nthawi imeneyoyo yozavota zakhala akwanisa zaka zingati 18 ndezikatero anthu amenewonso tikumakhala kuti
tikumathandiza. chabwino pamenepo timafuna mupatambasule bwinobwino chifukwa pamene pakumakhala ngati kuti pakupabweresa mwina mpungwepungwe kapena kusamvesesa kapena kusamvesesana bwinobwino. Munthu amene mukunena kuti angathandizidwe ndi NRB akapita kokalembesa ni munthu onena kuti chiphaso anali nacho, si wanyuwani simukupita anthu anyuwani sakupita kukalembesa pa center poti kukalembesa kuti azavote. NRB ikumathandiza anthu amene anakhalapo ndi chiphaso kapena amene anajambulisapo koma alibe chiphaso. Ndi mu system mwanumo alimo kale, tikumathandiza. osati munthu sanalembese akupita. Tikumathandizaso oti sanalembesepo nzika dziko la Malawi akumatha kupita pa center akumathandizira. Ayena ato akumanena kuti akuti mukubera mavoti ati pamenepo tambasi apambe mavoteka. Ayi sikuti ndikubera mavoti. Wanu mukakumbukira bwino lomwe pakatipo panali kudandauleti kuti mwina anthu ena sanathe kukwanitsa kukajambulisa. Nthawi amene timajambulisa tinayamba timati national ID registration tinali ndi outreach imene tinakhala tikupanga mpaka na 2024. Kenako tinapitanso kumakajambula m'madera tinkanena kuti mopwapweti kumakapita malo kumasankha. Tinapanga I think zigawo 9 ndiye timasankha pang'ono kupita dera lina kusuntha mpaka tinakwanisa ka 9 kuyendera dera lonse zimenezo zimachitika district inayi boma linali lonse. Ndiye kunali kudandaula kuti mwina anthu ena nthawi imene sitinathe kuwafikira bwinobwino. Ndiye kunapemphedwa kuti chani NRB zithaso kupezeka kuti zitha kuthandiza anthu amene anasalira aja. Ndiye komano sikubera mavoti komano ndikuthandiza anthu ena amene analibe mwayi oti ajambulidwe nthawi imeneyoyo. Anthu oti akumakhala kuti ndoyenerezeka ndithu akumatsatira njira zina zizonse zimene timazisatira tikamafuna kujambula munthu. Apapa zingokhala ngati kuti mwayitenga ofesi ya NRB kumene timalembesa ija mwayipitisano kwa anthu. Mukutanthauza choncho. Zimakhala ngati choncho momwe tili kanangokhala pa boma kapena post office kumene timagwirira ntchito. Chabwino. Ndiye zimenezi zikuchitika kuti ndi kuti? Zimenezi zikuchitika tu boma linali lonse limene kuchitika Kalembera. Fankani inatu imamveka kuti zimene zikungochitika ku Lilongwe kokha. Anthu mwina atha kutero komano anzanga wathaso kundikira umbuzi. Zikuchitika boma linali lonse kumene kuchitika Kalembera. Chabwino. Kaya ku Lilongwe kuno ku Nsanje ku Chikwawa ku Mwanza ku Mangochi Ameke alipo Mzimba alipo. Ampambe tafotokozani pamenepo chifukwa choti mandate ya Malawi Electoral Commission ndiyonena kuti mukufuna cholinga chanu kupereka chisankho chotani mmati chovomerezeka. Ndiye chisankho chovomerezeka kuvomerezeka kumayamba ma stages ambiri mpaka kumaliza kuja. Pamenepa anthu amakhala ndi mafunsopa tatitsimikizireni zimene akunena mayo from now perspective ya Malawi Electoral Commission. Zona di ntchito imene yakalembera tikugwira limodzi ndi anzathu a National Registration Bureau kuma center kumene ife tikupezeka nonso akupezeka. Makamaka tikugwiritsa ntchito chiphaso cha NRB chimene chili chaunzika chicha. Pa nthawi imene timagwiritsa chimene chichi tikumachipanga scan. Tikapanga scan toti information imene munthu uja analembetsa ku NRB ija tikumakhala tayitenga mu system mwathu. Ndiye pakumakhalabe mafunso awiri atatu amene munthu uja kumafunsidwa tikumalowetsa mu system muja. Kenako timujambula zala, tijambula chiphaso, timujambula yeyo asayinira titulutsa ziphaso ziwiri china chovotera tikumampatsa kumwikira mu pochi china ndiye kuti tikumamata pa center pomwe paja mu buku munthu chandi kusayinira akatero walembetsa. Chimene tungotolerapo ndi information ya munthu uja mbiri yake basi. Tikatero ndoti amene yoyo pa nthawi imene yoyo tizatulutsa timati voters register kuti mwina center yakuti analembetsa anthu mwakuti. Ndiye anthu asamasokonekere kuti panopa kukumaveka mbiri nkhani zosiyana-siyana. Ena umati avota kale iyayi panopa ndikalembera chabe palibe akuvota iyayi. Kuvota kuli pa 16 September 2025. Popa tikungolemba kaye anthu tikalemba izafika nthawi yokuti tiyeni tikavote. Ndipo voti yathu paja imakhala ya pambalambanda
timavotera makamaka ndipoyera aliyense amazaponya voti yake kumapita bwinobwino tizabweranso kuzaphunzitsa amalawi kuti kavotedwe kathu kakhala kayenda motani koma sofa panopa chimene tikukamba kwambiri ndikalembera si voti yayi mokuti amalawi asaganize ngati kuti alipo aliyense amene wavota nthawi yovota sinafike chisankho chimakhala ma stage osiyanasiyana pakali pano tili pa stage ya kalembera ndimene tikupanga panopa ndithudi ndiye mwanena chingerezi mukuti zimene mukupangazi kuti kuwathandizira anthu kuti mwina kupeza ID kwa amene alibe komanso ena kuwapasa chozavotera chija ndi mufuna kupanga voters roll zimenezo zangu ndikumbusa padzana pamakhala nkhani ina yake munabweretsa makina mati electronic election monitoring management devices EMD tafotokozani za zimenezi ndi zimene mukupangazi pali ubale wanji mbuyo muja mutati muone tinali ndi mavuto osiyanasiyana pakalembera wathu mwachitsanso mavuto limene anthu angathe kunditsimikiza sili mavuta kwambiri kunali kuti upeza chithunzi cha mamuna chili pa dzina la mkazi kumakhala kangati kupanga misplace choncho panalinso mavuto onenazo mwina voters roll yathu mweza mwina munthu wina palibe wasowapo kapena china chake chachitika koma simakhala kuti accuracy yake simakhala ngati yabwinobwino mmene ife timafunira panali zifukwa zosiyanasiyana ndiye chifukwa chinanso choti timatha kubwereka makina sitinali ndi makina opanga exactly za chisankho iyayi ngati chisankho chapita chija mungathe kuona zokuti tinagwiritsa ntchito makina obwereka ku NRB pamene timati kuwalemba anthu kena kuwapempha NRB kuti ayitipaseni zithunzi basi kumasomekeramo mmene mucha koma pano makina amene tinawo panopa ndi opanga chokhacho chachisankho iye osati kuti makina oti tikulembera anthu munzika kena kuti abwerekere tilembera anthu muchisankho koma wawa ndi achisankho ndikuona timatchula zoti elections management device ndokhuza ndi zachisankho moti data imene tikutolera ndi specifically yogwiritsa ntchito pa chisankho ndiye of course chimene akutithandiza kuti makina amenewa number 1 kalembera amalawi ambiri amene alembetsa angathe kutsimikiza zoti ali ndi changu kwambiri chifukwa kuti information yonse tikumayipeza mu kadi moja komanso makina amenewa mkati mwakemo ali ndi battery lokuti matenga nthawi yatali kwa basi akumabweranso ndi power bank ndiye kuti performance yake mkati kukhala tsiku lonse la mtunthu even masiku 3 or 4 musana charge komanso pa jambula anthuwa sitikumalemba kuti tikudike kuti yayi kukhale network ayi sakutenga zoti kuli network kapena kulibe network koma nthawi inaliyonse tikumatani tikumatha kuwalemba anthu zimenezo ndi zina mwa ubwino wa makina amenewa chabwino ndaona anthu ayamba kale kumayimba mafoni koma tisanafike kumeneko ndinali ndi funso pamwepo kaye makina amene mukunenawa mwakambatu tizinthu zabwino timene akuoneka kuti akuchita kusiyana ndi ndondomeko ya manyo imene timapanga padzana yomachita kulemba ija komano ndi makina omwewa amene azipani mpaka anafika pomanena kuti iya kumeneku ameki mpaka wamkulu ameki achoke chifukwa choti makina awa kwina kumene agwiritsidwa ntchito kumapezeka kuti zinthu sizinaende bwino inu mungatitsimikizire bwanji magwiridwe ntchito makina amenewa kuti mwina mwake atha kusokoneza chisankho kapena kuyendesa bwino chisankho nkhani zizi ndizoonera zokuti anzathu inde achipani akufotokoza zosiyanasiyana koma ndiyoti ndi nkhani yokuti amalankhulabe pa malevels ena komanso ndimafuna kutsimikiza kunena zokuti bungwe la zachisankho silipanga chiganizo palokha yayi chiganizo chonse chimene timapanga ife za chisankho timakhala ndoti mabwana athu ma commissioners or management yapanga konzati anzathu achipaniwo ndiyo tikamapanga chiganizo mucha timakhala zoti consultation inali very wide nkufika poti tagwiriza zoti yayi tiye tipangeni settle for this ndiye mwina enabe mwina angathe mazabwera mbuyo muno kumazapanena zosiyanasiyana komabe amakhala zoti anthu akudziwa zokuti bungwe la zachisankho pano paliyenda motere ngati zili kugula katundu wotere ndiyoti amakhala zoti anthu ambiri akudziwa and tachita konzati very widely ndi ma stakeholders onse okhuzana ndi chisankho mmene mukuti ma stakeholders okhuzana ndi chisankho amakhalapo ambiri anthu amene za chisankho zikuwakhuza ena amwina ngati mamonita kuti aone kuti chisankho chikuchita follow ndondomeko yake yoyenerera amenewa akutenga nawo gawo lanji makamaka pa phase 3 imene
kumbuyo kuti kudziwa kuti kuli mabungwe mwachisanzo mwina nice komanso kuli mabungwe ena ongoyima paokha kuli ma consortium amene amabwera ndithu kumaonika kuti kodi zachisankho tikuzipanga pati ma monitors a loko komanso ena mwina ochokera ku mabungwe akunja amene aja akutenga nawo gawo lanji makamaka pa nthawi imene tikupanga kaundula ku anthu kubwera kumazalembesa. Panopa ngati mwachitsanzo tinapanga accredit ma monitors achipani kapena ama independent candidate komanso mabungwe osiyanasiyana amene ali ndi chidwi choyang'anira nawo kuti kalembera akuyenda bwanji. Kukakhala anzathu achipaniwa timaloleza zokuti azibwera azika mamonita awiri pa chipani chite chonse moti mukayendera centenary yonse mukapeza kuti pali ma monitors amenewa amatithandiza kunena zokuti one azoona zokuti zimene zikuchitika pa center zija zikupangika poyerayera palibe chilichonse chobisa mokuti likamatha tsiku iwo aja amatha kudziwa zoti talemba anthu ochuluka mwakuti. Tikamazamba tsiku linalonso amadziwa zoti dzulo tinalekezera pakuti tikupitiriza pakuti pacha ndi amakhala kulondola china chilichonse chikupangika pa center pacha. Ndimene nafotokozera muja kuti timachita chilichonse pambalambanda poyera kuopa zokuti mwina anthu ena ngati maziri akupangira kuseri chakuti mwina pali zolinga koma ano mamonita aja timapanga involve. Nthawi zinaso amatithandizira ma monitors aja kuti yayi anthu akubwera ochepa pa center. Iniyo ma monitors ndi ntchito yanu kupita m'midzi muja ngati achipani kukamema anthu kuti abwere moyenerera. So ma monitors timagwira nawo ntchito hand in hand pamene tikuyendesa kalembera wathuyo. Kuti munthu woti anavota 2019 chisankho chomaliza chichi panopo akuyeneranso kubwera kuzalembesaso? Yes. Chifukwa chani? Chifukwa timafotokoza zokuti kalemberayo ndi watsopano kutanthauza zokuti information yonse imene ali mbuyo muja sitigwiritsanso ntchito pa kalembera ameneyo muja imene nafotokozera muja zokuti yayi timafuna zokuti tikamaza kubwera ndi voters roll yathu izakhale zoti ili mchizungu timati accurate yolondola ndiye kuti yayi mwina choyamba tiye tilembetsenso naliyense tilembeso koyamba. Kachiwirinso mungathe kuona zokuti malire amakhansala komanso ama MP paja tinaawunikiranso ndiye munthu ngati unalembetsa mbuyo muja kutengera ndi malire anyowa atsopanowa mwina ungathokoza kuti ku audio lakwika kapena constituency yolakwika ndiye tifuna zoti anthu alembetsenso cholinga kuti akhale ku dera lawo loyenerera kutengera ndi malire atsopanowa. Zimatha kuchitika kunena kuti mwina pa nthawi ngati ino tikuyembekezera kuti nthawi yozavota anthu azakhala ena alipo ena mwina asuntha kuti ine timachitsanzo ndili ndi achimwenanga koma pa nthawi inoyo anapalamula mlandu ndiye mwina akuasunga kumaula koma anawuza kuti ikamafika June azakhala atuluka koma kalembera akuchitika pano sindingapite kukalembesera kapena ena ali kunja sindingapite kukalembesera. Kalembera wathu mwa malamulo amanena zokuti munthu aliyense amene afuna kulembetsa mkaundula wa mavoti eka abwere pa center. Mwachitsanzo ngati anzathu amene ali kundende kundende kuja tiliso ndi ma center komwe kuja moti anzathu onse akundende ali ndi mwayi olembetsa mkaundula wa mavoti. Mwina ena apeza kuti mwina ali mchipatala nthawi zino chipatala ifeyo malamulo samatilola kuti tikalembetsa anthu mchipatala komano ndi muja timanena zokuti ngati wodwalayo aliko ndi timphamvu tenti muthandizire tipite naye pa center komanso pa center paja akabwasuti azakhala pa nzere yayi koma amangojoyera nzere kufika kutsogolo athandizidwe abwerere ku nyumba azikapuma. So komanso ndi process imene nafotokozera muja mungathiona zoti kalemberayo sitingalembetserane yayi nanga tikati tikadinde zala muja tikatenga zala za ndani tikati tijambule nkhope tikajambula nkhope ya ndani komanso kutenga ndi lamulo sitimalola kuti wina alembetsere wina kapena wina atenge chiphaso cha anzake akamulembetsere wina. So aliyense akuyenera kukalembetsa mkaundula wa mavoti yekha osati kulembetsera wina wake yayi. Ndiye chimodzi chimene ndikufuna chimveseseke zikuchitikira limodzi amayi msisa mutatifotokozera ampambe akunena kuti kuchitika kaundula wa meke wa mavoti amenewa komanso pomweponso pakupangiranso kalemberanso wa ma national ID pakusiyana bwanji munthu ungaziwe bwanji kuti izi zikuchitika ndizo izinso ndizi munthu wodi monga ungangobwera pa center for example
kungolembesa mwina chaunzika ndikumapita kuti aine ndi zamavoti sindivota nawo ningofuna kungolembesa chaunzika ndikumapita kapena pali mandatory kuti izizi tikufuna ndithu zipangikire limodzi. Mwina kuyambirira ndinene kuti kalembera amene wapanga NLB ndi waunzika amene kumapeto kwake timadzatulutsa chiphaso chimene munthu amachigwiritsa ntchito munjira zosiyanasiyana. Nde panopa tikukalembera anthu munthu uja amapasidwa nambala eti nde chifukwa yonera kuti kanthawi komwe kalipoka mwina sitingatulutse chiphaso nthawi yomweyo komano nambala ija munthu atha kugwiritsa ntchito. Nde cholinga kwenikweni panopo tikufuna kupititsa kalembera amene yuyu pamalo omwe anthu akulembesera kunali konena kuti munthu aliyense amene ali oyerekezeka kuti atha kuzavota apeze mwayi wansanga ndithu oti athandizike. Ndeno ife tikamapanga kalemberayo tikupanga kuthandiza kuti tikukhala chizungu yake nthono tikupanga update register yathu yaunzika ijeti komanso kumbali inayi chifukwa yonena kuti kaundula amene timapanga kalembera wathu uja amatha kuthandiza anthu mosiyanasiyana mbali ina ndikuwathandiza anthu ku nkhani ya yozalembesa kuti adzathe kuvota eti. Ndeno ndikuona ngati kuti popezeka kwa senta yathu pamalo akaundula munthu akakhala kuti wapita wakalembetsa ndi bwino ndi choyenera onso chitha kukhala chinthu chosangalatsa kuti pakhalenso mwayi onena kuti nambala yake ikatuluka athenso kukalembetsa kumeka zapitirire ku desk ya meki ndi kukalembetsa kuti akhale nawo mukaundula. Chabwino malamulo a dziko lino amanena kuti munthu kuti akhale ndi chiphaso chaunzika akuyenera kuyambira zaka zina zache. Ndiye kumeneku ndiye padzana paja kuti zitheke mwina umafunika kalata yochokera kwa mfumu kapena birth certificate ngati nthawi imeneyo musanatenge za ma birth certificate fata amvaso kuti zimenezo zili m'manja mwanu. Panopo munthu akamabwera akuyenera atenge chani? Munthu akuyenera kutenga zinthu zomwe mwatchulazo ngati zilipo ngati birth certificate ilipo akuyenera kutenga momwe amabwerera nthawi zonse ku ofesi kuti akubwera kudzalembesa. Kalata ya kwa mfumu ikuthandizira. ID amakolo mmodzi mwa kholo ikuthandizira komanso ID awiri amboni amene ali anthu amene amuderalo amene munthu amamudziwa zikumathandiziraso. Ndeno ndondomeko yake munthu akamakalembetsa kumalo awo omwe tatsegula panopowa ndi ofanana ndi omwe imachitika ngakhale munthu chakhala wapita ku ofesi. Ndezonsezo akafika pamalopo akapasidwa akafunsidwa china chilichonse chikakhala nchoyenerera akumapasidwa no fomu imene akumayilemba ndikumapita pa ofesi kapena malo amene tikupanga kalembera ojambula nzika. Nde ndi zaka 16 zimene ife timayambira. Timamva ndithu malipoti masiku ano ngasiku mali zinthu zambiri umangoziona pa phone ati akumalemba ana kumeneko tatitsimikizireni. Zolemba anazo so mmene tikuti anamo tikuthandauzira ngati kuti sanafike 16 chifukwa ngati wafika 16 amene akuyenera kuti alembedwe palibe chomunesa pa malamulo eti komano akamati ana ndi kuti akunena ngati kuti ang'ono pamalo olembeseratu amakhala anthu osiyanasiyana amene amakhala maso kumayang'ana. Ndiyeno olo munthu jamakhala kuti timati ngati kumpanga veti ati kumfufuza kufunsa izi ngakhale zaka zija timakhala kuti tikugwiritsanso ntchito umboni osiyanasiyana kaya aphunzitsi kaya makolo kaya kabuka kuchipatala zambirimbiri kuti titsimikizire kuti mwana uja ndoyeneradi kuti atha kulembesa zaka 16. Chabwino ampambe komanso asisha mundilole kuti tipumune pang'ono ndi cholinga chokuti titsegule mwina ma phone line athu chifukwa program iyi kwambiri siyanga ndi anthu ine ndangofuna kuti izi muzike pambalambanda komano mukhale ndi mpata olankhula ndi anthu ndikudziwa zoti mwina anthu ali ndi ndemanga komanso mafunso sati tiye timwere madzi tikabweranso titsegule ma line athu kuti mulankhulane ndi anthu komanso nanunso mwina muli ndi zina zimene mukufuna ndithu mwaunikire anthu mpata tikupasana. Tikutero kuti ndithu program imeneyi yapadera imene ikubwera kuchokera ku Malawi Electoral Commission komanso ku bungwe limeneli la National Registration Bureau kuunikira za ndondomeko zimene zikuchitika pamene anthu fe tikukonzekera zisankho za September
2025. Tikabweranso tikufuna ndithu titsegule malaini athu kuti anthu mukhale ndi mpata ocheza ndi alendo athu amene tili nawo mu studio muno. Tikulandireni kugawo lachiwiri komanso lomaliza ya programu yapadera yoyambirira fa sabata yonse ino tikhala tikupangira tipasani ndithu programu zimenezi zofuna kuwunikirana pamene tikuyandikira ndithu kuzisankho kuti makamaka nkhani ya kalembera ameneyo akuchitika wa NRB komanso kalembera wa voti zikukhala bwanji. Mpulogalamu muno ndi anthu awiri ndithu, Mayi Magi Msisa komanso abambo Emmanuel Mpambe. Amsisa akuchokera ku National Registration Bureau pamene Ampambe akuchokera ndithu ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission. Tinanena tisanapite ku break kuti titsegula mafoni athu, koma tisanatero ndimangofuna pang'ono ndi cheze nanu mafunso awiri okha. Pakumakhala mwina mwake kusamveseseka, anthu akumaona ngati kuti akangokhala ndi ID ndikuti azatha kutenga ID ija kukavota nayo. Zimene ndizoona kapena mwina mwake pali kulakwika? Pamene padi ofuna tifotokozepo bwinobwino kuti chiphaso chaunzika sichovotera iyayi, koma kuti chiphaso chaunzika chikumuthandizira munthu kuti alembetse mkaundula wa mavoti. So mwina Amalawi achigwiritsitse chimene chikuti kukhala ndi chiphaso chaunzika kokha sindiye kuti munthu ukavota iyayi, komano chiphaso chaunzika chija chikuthandizire ulembetse mkaundula wa mavoti, akupatse certificate yokavotera. Imene ija ndimeta zagwiritse ntchito pokavota osati chiphaso chaunzika iyayi. So ndimafuna kuti mwina pamene papa Amalawi apamvetse kuti chiphaso chaunzika sichovotera. Chabwino, mwina tisanatenge foni imene azipani amene ali ndi chidwi chifukwa kangati kuti tikukonza koma masewero wa azakhala awo. Ena afe tikungokonza kuti zonse zoyenerera zikhale bwinobwino. Achipani akuyenera azipanga chani? Anzathu achipani iwo ndiye timati ma key players. Iwo akuyenera kutengapo gawo lalikulu makamaka kumema anthu kuti akalembetse. Chifukwa ndi achipani omwewo amene pamawa panati azabwere kuzafuna anthu aja kuti akavotere. Ndengati anthu salembetsa mwaunyinji mokwanira bwino nangati akavotere ndi ndani. So achipani aini yake
pamene ife tikuthandiza tikumamema anthu kuti akalembetse komanso achipani akuyenera kutengapo gawo lalikulu kwambiri kumapita m'midzi muja kuamema anthu kuti akalembetse chifukwa tikazatsekula kampeni yathu izakhala achipani omwewa kupita kwa anthu tiyeni mukativotere nanga ngati salembetsa atakavotere ndi ndani. Chabwino muli ndi chimene mumanena kuti electoral calendar anthu ena sakupita kukalembesa akumanena kuti akumalawi kuno ngakhale akanena kuti deadline ndi yakuti kumalawi tinazolowera amapanga extend kodi izi mupanga extend? Ifeyo kalembera wathuyi akumatenga masiku 14 kutengera mwa malamulo. Phase 1 ija tinapanga masiku 14, tinabwera phase 2 tapanganso masiku 14, panonso tili mu phase 3 imene tapange masiku 14. Koma mwina tizabwerezako phase 1 kutengera ndi zina zimene analamula kuti tibwereze. Komano panopa palibe chiganizo kapena chikonzero choyena zokuti tibwerezenso. Ndiye tikangomaliza phase yachitatuyi ndi kuti kalembera tathana naye. Chifukwa kumbukirani kuti chisankho chimakhala ndi ma activity osiyanasiyana komanso activity yonse imakhala ndi nthawi yake. Ndiye kuti tikangotenga activity imodzi mpaka na kalekale ndiye kuti ma activity naja sitakwanitsa pa nthawi yake. Pachichewa pali mawu amati kuchola khobwe ndi mmawa. Ndi mmawa. Ndiye mwina mwake anthu atapanga zimenezo. Apange machawi apite nthawi yabwino asadikire kuti yayi pa masiku awiri atatu omaliziraja ndizapita. Sudzoti mawa kugwanji mwina kubwera mvula komanso mazali kwa fomero chakuli chigulu kuti anthu alembetse ndi ndi anthu amadanda kuti yayi atibweza koma kumakhala zoti yayi tinakupatsani masiku 14 kalembera sakutenga nthawi tiye tigwisane ntchito nthawi imene tikalembetse mwa mango. Chabwino tikudikirira apapa omvera ma line ndiye tatsegula imbani foni kuti mulankhule ndi amulumuzana amene tinawo mu program imeneyi. Mwina muli ndi ndemanga, mwina muli ndi mafunso, mwina muli ndi nkhawa kapena mwina muli ndi zina zongofuna kuyamikira za zinthu kapenanso mufuna mutipase experience kumene muliko kuti zinaenda bwanji. Zimenezo program inoyo ndithu ndiyanu. Tiyambe ndithu tili ndi oyambirira. Hello, tikulandireni kuchokera ku wireless yakanema amebawa. Dzina ndani? Hello, muli bwanji komanso mukuimbira kuti? Ndiri bwino. Dzina ndani komanso mukuimbira kuchokera kuti? Ndakuthokozani. Mbali yakuti kulilongwe kwachi? Hayi pafupi ndithu. Inu tatifotokozereni sindikudziwa kuti kaya mwalembesa ndipo experience inali bwanji kapena mwina mwangokhala ndi funso kapena ndemanga. Nthawi ino ndi yanu. Chabwino. Zooni kangati kuti mwina masina konzekere kwambiri kulingana ndi madandaulo amene alipo. Pano zoona kuti anthu ambiri maidi alime akapinda kupeza kuti wina analibe ID pamene zimene zimafunira nthawi ina kuti akamati kalembera ndikuti ndifuniresa mimi malale wena kupota akhale ndi ID pamene nthawi zakile kapeza nthena ali mu ID malizo zake amakaonena kuti kunduyo kutalina mapanga ma ID panali mavuto lina kuti ete misimugwira ete makere ete zikhalizene zipanga fikti isangokuti atanthambirina agonisa kuti akafuze kushorena kuti maitini kangatika chini kunalala ndakuyekenge makhala zimene ndikibala ndakumvani ine koma ndimafuna ndikufunseni inu mwakalembesa ngalembesa kale kuti kwatu kulembesa mpaka pale zimene ndisafradi. Chabwino. ID muli nayo bwinobwino? ID yanga ndinayo. Chabwino. Program inoti ndabanga kudanda udamani Chabwino. Ya kuti subina gawo lendeso abali bale akalenda abali ndisaso ho script like that is really the same. Atawire ID we should point out that this is the code. We will kabili ko sipa ni mkani sema kazala ya. Ndakumvani komanso akulu ali pano akumvani. Ife tikufuna tikutumeni kupemphani mukhale mtolankhani mukapita ndikukalembesa program tikati kupanga mawa tsiku linalo mpaka mwina lachisanu mutiimbire foni kuzatiuza experience yanu mmene ingakhalire. Zikoma kwambiri foni yo mutakudula concern yanu atakuyi yankha popeza anthuwa tidakali nawo pompano. Zikoma kwambiri. Maamva tu akulu amenewo munga chite react bota. Okay.
wayankha ndathokoza Sambo chifukwa cha funso lawo pena ndimangayo yabwino komano ndinene kuti kolembetsa nafotokoza muja kuti ku ofisi ya kuli desk ya NLB imene kuthandiza anthu amene alibe zaunzika alibe chiphaso koma afuna kukatani kukalembetsa munthu akhoda ali ndi ID akumapita straight ku desk ya meki kumene akumakathandiza so desk yathu ikuthandizira kutsimikizira kuti munthu uja ali mu kompyuta kamene ali mu kaundula wa dziko lino la Malawi waunzika ndeno anthu asade nkhawa akapita kumene kuja ngati alibe chaunzikacho akathandizika ngati analembetsa nchifukwa chake ayenera mukupezeka kuti zimene mwina zinatsamwitsidwa padzana tizikonze pano ndakuthokozani timve halo mwaswera bwanji ndaswera dzina ndani komanso mukuimbira kuchokera kuti pepani kuchokera ku Blantyre dzina losini nalimvese bwinobwino mwati dzina nda chabwino mayi sindikudziwa muli ndi ndemanga kaya funso alipo funsaninso funsolo zikomo kwambiri mukunena kuti anthu ena mwina anali mchipatala kapena pazifukwa zina sanakwanise kukalembesa nawo komano kalemberayo khangati ku Blantyre yako watha zimenezo zikhala bwanji funso lanu ndi limene right akuluakulu alipo mpano ti mwina mwake angakhale ndi mayankho zikomo kwambiri uko ku Blantyre tikunena zoti kalembera wathuyi ndi wa masiku 14 tingopemphera zokuti anzathu amene akuvutika choncho mwina atati apeza mpata kuti masiku 14 aja asanathe akhaizo kuti alembetsa kaundula wa mavoti chifukwa tikakutengera mwa malamulo tikamaliza kalembera wa mavoti amene masiku 14 ndiye kuti sitizapanganso tikutengera malamulo amene amatiuzira pacha malamulo alibe chidule yayi koma ngati malamulo akuti masiku 14 ife tilemba kwa masiku 14 chabwino lukhulupirira kuti amene anayimba foni aja ndithu amva timvenso ena halo dzina ndani komanso mukuimbira kuti halo dzina ndani komanso mukuimbira kuti ndakulandirani programu imeneyi sindikudziwa mwabwera ndi zotani mukudimva kuchigumula halo ndikukufunsani kuti kaya muli ndi funso kaya ndemanga nthawi yanu ndi imeneyo ndinamva wina kuti saonjezera masikuwo ndi dandolanga ndinamva kuti halo ndikukumvani ndithu komanso akuluakulu akukumvani dandolanga ndinamva kuti kodi anthu amene ID number awo amalembetsa kuja aneka masenta amene anthu amalembetsa chaunzika ndi ma ID number awo sanatuluke atisangapange register mpaka mamwe kuti sabwereza muso kuna anthu amene kuti basi zapitirira malimvesesa funso limene yes funsolo alimvesesa khani pomwepo ndipo akuyankhani zikomo kwambiri fa choyimba foni akutero ndithu tione ngati pali funso lina amenewa mukamayankha ndithu ayang'aneni kuti aziwe kuti akuoneni kuti mukuwayankha ndithu iwo zikomo kwambiri uko kuchigumula tikukhulupirira zoti anzathu a NLB amene akugwirira ntchito yawo ndiye kuti masiku amenewa asanathe ID yanu nambala yanu ikhala itatuluka akumatitsimikiziranso apa kunena zokuti paja imatenga ndondomeko yonse yakalembera wa unzika choncho ndiye kuti masiku 14 asanathe tikukhulupirira zokuti nambala yanu ingathe kukhala itatuluka koma mwina ndisayankhire kwambiri angathe kuyikapo mawu pamenepa zikomo kwambiri zikomo kwambiri kuchigumula bambo Chilundu yes NLB panopo momwe timemba chabwino ndikukhulupirira kuti kuchigumula kumamva kuti musachite kukhala ndi nkhawa iyayi imene afotokozera tiyankhulenso ndi ena maswera bwanji
Hello. Hello. Mwasura bwanji mayo. Dzina ndani komanso mukuimbira. Dzina ndani komanso mukuimbira kuti. Mune Patricia Bono Kumwanza. Patricia Kumwanza muli ndi zotani. Mali ndifuse kuti kodi zidzatheka muna kuti munthu ukhoza kulembera kwina nthawi ya mavoti uzapezeka zokuti ulidera lina zidzatheka kuti munthu akavotere kumeneko kapena ayi ufunika ukavotere kumene wangalembesera. Nathokoza kwambiri funso lanu labwino ndilibwereza akuluakuluwa aliyankha inu ndithu mungokhala pomwepo mumvesese malimva funso. Yes. Patricia kuti mwina unalembesa kwina ndizotheka kukavotera kwina. Patricia Kumwanza funso lanu talimva. Izimenezi ndizotheka kuti mwina nthawi ino walembetsera dera lina koma mwina pa nthawi ina yakapezeka kwina. Tikamaliza kalembera inseyo idzafika nthawi yonena zokuti tidzakhala ndi kaperiodi kama transfer kuti inu ngati mukuona zoti pa nthawi yovotera mukapezeka kudera lina lake ndiyoti tidzatsekula kuti nthawi imene muthe kupanga transfer yanu kuti mukavotere kudera limenelo. Komanso popanga transfer po ndingokumbutsa sinde kuti mukuyenera kuzapita ku center imene munalembetsera iyayi koma muzangopita direct ku center imene mukufuna kukavotera ndikukaonetsa chiphaso chanu cha mavoti kumeneko akakupangani transfer pa center pamenepo kuti muzavotere. Koma tikazatseka window imeneyi ndiye kuti sipazakhalanso mwayi woyena zoti munthu ukavotere kwina koma kupatula kumene unalembetsera m'kaundula la mavoti. Zikomo kwambiri tilankhulenso ndiye nabo pepani foni imene ndithu yaduka tilankhulenso ndiye na. Hello. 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 Omvera mukakhala kuti mwatimbira foni mungokumbukira ndithu kuyankha foni ja kuzitchula dzina komanso kumene mukuimbira ngati muli ndi funso ndi ndemanga ndithu funsani pamene. Hello. Mwaswera bwanji? Mwaswera. Dzina ndani komanso mukuimbira kuchokera kuti? Nesanga Msopole ndikuimbira kuno ku Yoshire area 49. Zikomo kwambiri mayi Msopole muli ndi zotani? Yes, ndinde manga. Chabwino. Ndakalembetsa Pashire primary school. Sindinatenge nthawi ineyo nali munthu mmodzi amene ndinalibe ID nanditayika. Masogolo amene ndimapita naye wachipepala changa chija chimene anandipatsa pakucheni ku NRB. Koma nditafika mmene mwana ndipatira neapo pa desk ya NRB. Amene paja nditulutira nangwauza dzina langa kumene ndinalembetsera chiphaso changa anditulutira kapepala kaja akandipita pa desk ya meki ndalembetsa opanda vuto linalililonse sindinatengeso 10 minutes ndisina ndibalizikitsana azile kumene kuti kwasizikuchedwa ndembe ndimafika pakalibe munthu ndisindinateso thaya itali ndinalikuwanthapili napita ndabamba kunyuka sindinatenge even 20 minutes alembetsa ndalembako ndifuna ndalipikitsamala vita ndisandesimavoti sizikuchedwa system ndipo ndiyo yafast kwambiri. Chabwino. Ndathokoza chifukwa cha experience imene mwachita share ndi anthu mayi Msopole mukutiso munapita ndi bambo ndikanakhala profit ndikanakufunsani kuti do I know you? Do you work for MEC? Did we meet before this phone interview? Ayi ndithu takuthokoza chifukwa cha experience imeneyo. Madzulo abwino mayi Msopole. Zikomo kwambiri. Akutero tunkhani mwina ngati zimenezo zosangalatsa nthawi zambiri timakonda anthu kungokamba ma experiences are negative koma akuti ku 49 akuti kumeneko ndithu zinaenda bwino. Zikumatheka. Zimalenga simusala. Simukwadziwa inu mayi Msopole? Hayi sindiwadziwa. Muli bwanji mukuimbira kuti phone? Tili bwino. Dzina ndani komanso ndinu ndani? Chabwino. Mukuimbira kuti phone? Zikomo kwambiri mbali yakuti?
kwa mbese mkumbuka chabwino ile kitasonga zile taifa zikumveka ndithu pitirizano fotokoza ndio katika ndikutangaza za kisasa ngadaika agoda bundo ndio kwa sababu ni moja ndio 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 kama mfano mzonga kama mzeka amadi mbereso kama yangu kama tu ndio ya kudito ndio hapa mzeka ndio ndio chabwino alipo mpano ndithu akuluakulu amenewa amva zimene manena ndipo ali ndi yankho zikomo mkhalani pomwepo bambo Martin kulilongwe zimenezo zikumatha kuchitika komano chomwe ndi ngali kulimbikiseni kwambiri nzonera kuti mukakumana ndi zinthu ngati zimenezozo musamadere nkhawa mudzipitabe chifukwa pali zinthu zingapo zimene timayenera kuti tigwiritse ntchito ncholinga yonena kuti munthu uja tithe kumpezabe mukalondola muja ngati akukumbukira komwena phone number imene adalembetsa ikumathandiza malo amene analembetsa mayina onse pati anthu ena amatha kukhala mayina 4 kulembesa mayina awiri paunzika mayina ena aja osalembesa mwina amene amagwiritsanso ntchito kwina ndi akapita akafotokozere mayina onse amene akwadani amene akwadziwa amene ali awo kumene analembetsera kachaka chobadwa phone number ngati anagwiritsapo ntchito namba imeneyo kakupanga register sim card kaya ndi za EIP kaya ndi za mtukula pakhomo atha kupita kaya kwa alangizi akathandizire kuti nambala ija ipezeke komano maofficers athu akapita akati akamasuke akafotokoze mayina ena aliwonse omwe analembetsa chabwino kuti akathe kuwakumbukira bwino akathe kuwapeza mmakina athu chabwino anthu akuyimbabe mafoni nthawi yatithera komano ndikungofuna kuti anthu muwatsimikizire anthu kuti mawa mukhalanso pano tsiku linalonso mukhala mukubwera kumayankhula ndi anthuwa programu imene imene tinachulusa kulankhulana chifukwa choti timangofuna kuchita set the platform kuti zinthu zizikhala motere ta aliyense mwina mwake 1 minute ti mawa anomalisa okay chomwe ndingakambe pano nchonera kuti NLB ili mothandiza aliyense amene apita ku center tikupezeka ndithu tikuthandiza ka munthu ali ndi chiphaso ndikuti apita straight desk yamene momwe inafotokozera muja kwa munthu analembesa mukaondola muzika koma chiphaso ina alibe office yathu ilipo ikathandiza kaya munthu afuna kuti kamazafika zaka 18 azakhala atalembe azalowe nawo afuna lowe nawo mukaundula cholinga kuti adzavote office yathunso ilipo yoti kumalemba wina aliyense kulemba unzika kusimikizira unzika tikumapanga ndithu ngakhalenso kugawa ma ID amene munthu akalandira chifukwa ndipo pomwepo akuyena kungopita straight desk ya beki kuti akalowe nawo mukaundula wa anthu odzavota chaka chammawa kumene kwampama zikomo kwambiri ine ndimangofuna kuti ndiatsimikizire amalawi kuti mmene anafotokozera mayi Musopole ukokwerera 49 ndi mmene zinthu zikumayendera ena mwina tikamakumana nawo ma stakeholders mwina kumana ngati kuti tikungofotokoza nkhamba kamwa chabe kuti mwina anthu akomedwe akopeke koma ndizokuti zinthu zikumenda dichoncho sizikumatenga nthawi ndipo mashini athu amenewa tikufuna kuti titenge anthu tizapange voter register komanso tikufuna tizakhale ndi chisankho chopambana chisankho chopambana chimayambira apa polembetsa mkaundula wa mavoti ndiye tikalembetsa mkaundula wa mavoti tikakhala ndi voters register yopambana zimatanthauza zokuti tizakhalanso ndi chisankho chabwino ndiye ife tikuthokozeni kuti munatilola kuti tibwere pano komanso mawa ndi mkucha tikhala tikubwera kuti mwina pali zina ndi zina zokuti tifotokozere amalawi tiachotse nkhawa koma kwakukulu kuli bwino kuti tikalembetseretu ena mwina asanapeze kuti azamuvotere kuli bwino kungolembetsa kusunga kudikira kuti akazamupeza azakamvotere nanga akazamupeza munthu asanalembetse zizakhala bwanji ndiye amalambira amene tili m'madera kumene kuchitika kalembera wa chigawo chachitatu tiyeni tikalembetse mkaundula wa mavoti kuti tizaponye voti pa 16 September 2025 zikomo kwambiri ndipo ine malo mwa abungwe limene ya National Registration Bureau
komanso a Malawi Electoral Commission amene anapanga zotheka kuti program imeneyi iteke. Tilankhulani ndi inu amalawi kulikonse kumene muli, tifuna kukakuyamika ndifuna kutenga nthawi yanu monga mmene anenera Mpambe. Pempho lathu ndilonena kuti ngati mwapita tengani gawo potiimbira foni kuti pasande manga, ngati simunapite akulimbikisani ndithu kuti mupite, ndi cholinga choti tikhale ndi chisankho chopambana. Chisankho chopambana ndi chotheka. Mulungu akudaliseni, adalise dziko lathu la Malawi. Zikomo kwambiri, pitirizani kuonera ma program amene takukonzerani pano pa wireless ya Mibawa. Ndikathokoza onse amene ndagwira nawo ntchito, Makoti Bwanali, Paul Meta, George Bulian Banda, komanso producer wanga Luce Kadzongwe. Dzina langa ndine Patrick Njawala.